bien, chers amis, bonjour. Nous sommes à nouveau ravis d'être là avec vous et en la présence du Seigneur pour ce temps de partage. Et nous voulons remercier le Seigneur pour sa parole qui nous vivifie chaque jour. Nous sommes remplis de sa parole et nous espérons et nous voulons en tous les cas ne pas la tordre pour être fidèles à sa pensée. En tous les cas, aujourd'hui, nous ne voyons qu'au moyen d'un miroir, hein, donc imparfaitement, mais nous essayons d'être le plus parfait possible en restituant et en interprétant donc la parole de Dieu. C'est avec ces mots que je voudrais aussi saluer notre technicien qui est là jour après jour, et les autres techniciens aussi qui sont derrière et qui nous donnent un coup de main de temps en temps pour des bugs différents. Et merci, merci à chacun, merci à toute l'équipe. Donc à chacun d'entre vous, que vous soyez derrière, sur les ondes de la radio La Voix de l'Espérance, sur les différentes plateformes du Centre Média Adventiste, eh bien, nous voulons vous souhaiter une très, très cordiale et chaleureuse bienvenue et que vous puissiez nous suivre avec la parole de Dieu, vérifier ce que nous disons et posez-nous les questions et nous serons heureux de revenir vers vous pour une suite, en tous les cas, à donner. Merci aussi au pasteur, māuruuru ʻorometua Hiro, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, e mea ʻoaʻoa, mea ʻoaʻoa ʻia fārerei faʻahou, e hinaʻarohia e haʻamaitaʻi te Atua, e te haʻamaitaʻi atoʻa iā ʻoe, tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie mahana. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i te manihini i roto hoʻi i teie faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa ʻoaʻoa ʻo tātou e faʻanahohia nei te mau mahana tātaʻitahi, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, tātou tē faʻaroʻo mai ra, ʻo tē mātaʻitaʻi mai ra, te ʻorometua Tamanui, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa, ia Georges, tae noa atu ia Mauna, māuruuru maitaʻi, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou nō te hoʻi e te mea faufaʻa rahi mau ā i roto hoʻi i teie haʻapiʻiraʻa ʻo tātou e rave nō te tuatāpapa, nō te paraparauraʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau a te Atua. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro, hein. Pasteur Tamanui, nous sommes ravis de t'avoir, de te compter parmi nous aujourd'hui, d'ailleurs depuis le début de la semaine, tous les deux avec Pasteur Hiro, et nous voulons remercier le Seigneur pour votre présence et les apports que vous nous envoyez jour après jour. Merci donc pour ce temps béni et merci d'être venu ce matin. Et voilà, merci, chaleureuse bienvenue à vous. Merci Georges, merci pour cette cordiale bienvenue et j'aimerais également aussi souhaiter la bienvenue à nous tous, hein, toute l'équipe qui sont ici présents sur cette plateforme virtuelle. Et bien sûr, sans oublier nos amis, nos très chers amis, auditeurs, auditrices et internautes. Et encore une fois, lorsque nous nous rassemblons, nous réunions autour de la parole de Dieu, je crois que nous sortirons toujours, eh bien, vivifiés et remplis de bénédictions à travers des enseignements que nous allons retirer. Donc, merci encore, eh bien, de bien vouloir nous suivre et de continuer à plonger nos regards dans la parole de Dieu. Merci, Georges. Merci Seigneur. Eh bien, chers amis, avant d'ouvrir la parole de Dieu, j'aimerais demander à notre pasteur Tamanui de bien vouloir nous unir dans la prière. Merci. Merci. Nous allons prier. Seigneur notre Dieu, et encore une fois, nous voulons te remercier pour cette nouvelle journée que tu places dans nos vies. Une journée qui sera en effet riche en bénédictions, riche en expériences avec toi. Et ce matin, tout particulièrement, nous avons ce privilège, cette opportunité, eh bien, de nous mettre sous toi, sous ta tutelle, sous l'inspiration de ton Esprit Saint au travers de cette étude de l'école du sabbat que nous entreprenons durant toute cette semaine. Et pour cela, Seigneur, nous t'invitons parmi nous, que cela puisse se faire selon ta volonté et que nous puissions grandir, bien sûr, dans notre maturité de foi et dans ce cheminement de chrétien que nous vivons, que nous traversons ici-bas sur terre. Donc, merci Seigneur d'être parmi nous et c'est en Jésus que nous t'en prions. Amen. Amen. Voilà, bien, chers amis, avant de commencer notre étude de cette journée qui s'intitule Le Grand Enseignant, j'aimerais demander à nos pasteurs de nous faire un résumé de ce que nous avons vu hier, en commençant par notre pasteur Tamanui. Merci beaucoup. Merci, Georges. Alors oui, en effet, hier, nous avons pu aborder eh bien, ce titre de l'école de l'au-delà, hein, cette leçon de mercredi, et nous avons pu en retirer plusieurs, bien sûr, encore une fois, plusieurs leçons, et même au travers de cette leçon, eh bien, Dieu a suscité en nous, je veux croire, a suscité ce goût, cet avant-goût de cette nouvelle vie qui nous attend dans le ciel. Et c'est vraiment avec cette réjouissance, mais aussi avec cet optimisme que nous abordons, eh ben, tout au long de cette semaine, eh ben, l'apprentissage dans le ciel. Et lorsqu'on parle, bien sûr, de l'école de l'au-delà, cela nous interpelle à voir que même dans cette nouvelle vie qui nous attend, eh bien, nous serons toujours amenés à étudier, toujours amenés à découvrir de nouvelles choses, de nouvelles perspectives. Parce que nous voyons ici-bas sur terre que nous avons toujours, eh bien, des vérités, des choses qui n'ont pas été éclaircies ou qui a besoin d'être éclaircies. Eh bien, lorsque Dieu reviendra, lorsque Dieu, eh bien, nous prendra et lorsque nous serons face à face avec lui, eh bien, toutes ces choses seront mises en lumière. Et nous avons vu aussi au travers de ce passage de l'apôtre Paul qui se trouve dans 2 Corinthiens chapitre 4, du verset 17 et 19, où l'apôtre Paul a voulu, eh bien, mettre en évidence ces différences entre les choses visibles, ces choses, bien sûr, qui nous entourent, cette réalité de la vie qui est vue ici-bas sur terre, mais aussi ces choses invisibles, c'est-à-dire que ces choses, cette récompense ou même ces bénédictions qui nous attendent dans cette nouvelle vie, cette vie future qui sera bien sûr consumée lorsque Jésus reviendra. Mais quel qu'il en soit, l'apôtre Paul nous invite et nous encourage, eh bien, à voir ces choses invisibles au travers, bien sûr, de la foi. Et nous avons pu également aborder, eh bien, cet aspect de la foi, un élément vital et indispensable pour tout chrétien, afin que nous puissions non seulement avoir un regard, eh bien, terrestre, mais un regard au-delà du terrestre, qui est bien sûr spirituel, et surtout lorsque nous traversons des choses difficiles, des choses, des aléas de la vie, les tracas du quotidien, eh bien, la foi nous transporte vers ces choses spirituelles qui nous donnent cette espérance, cette assurance qu'un jour viendra, eh bien, toutes ces choses qui nous entourent, les conséquences du péché, les ravages du péché, eh bien, auront une fin lorsque, bien sûr, Dieu reviendra et rétablira, eh bien, cette nouvelle cité céleste qui est la Nouvelle Jérusalem. Voici un peu, Georges, quelques mots de résumé que je pourrais donner par rapport à la leçon d'hier. Merci. Merci, merci beaucoup, Pasteur Tamanui, pour ce résumé, hein, que tu nous donnes ce matin. ʻOrometua Hiro, nehenehe ānei tā ʻoe e haʻapoto mai i te mau manaʻo i tuatāpapahia tātou inanahi ra, māuruuru maitaʻi. I roto i tō tātou nei oraraʻa, i roto i te mau ʻohipa e ravehia nei e tātou, nā tō tātou mau rima, te mau mea atoʻa nehenehe tātou e faʻatiʻa nō te mea tē ʻite ra tō tātou mau mata. Nehenehe tātou e faʻatiʻa te ʻāʻamu nō te hōʻē taʻata, te mea o tā rātou mau mata e ʻite nei. I te mau tumu parau rā o tei tuatāpapahia mai inanahi, tē nā ʻō ra ē, terā ia te mea, ʻia huna-anaʻe-hia mai te hōʻē taʻata, e aha te ʻohipa o tē tupu i muri mai. Terā ia te tumu parau, nā te fare haʻapiʻiraʻa i muri mai i te pohe. ʻIa māramarama maitaʻi tātou, ʻia tae ana tō tātou oraraʻa i roto i teie nei ʻāpoʻo menema, ʻaita ia tātou e ʻite e aha faʻahou ā te mau ʻohipa e tupu i muri mai. Te mau Teretitiano ra, te mau tamariʻi a te Atua, te mau tamariʻi o tei tuatāpapa i te parau a te Atua, nehenehe rātou e ʻite nā roto i te faʻaʻohiparaʻa rātou i tō rātou mata faʻaroʻo. ʻOia hoʻi, nā roto i teie nei mata faʻaroʻo, e ʻite ia rātou, nā roto i te mea i pāpaʻihia, i vaiihohia mai, e ʻite ia rātou, e aha te ʻohipa o tē tupu, ʻia taʻoto anaʻe te hōʻē taʻata nō te Atua i roto i te menema. Tē vai ra te mahana, e faʻaarahia mai ʻōna nō te mea, ʻaita ʻōna i pohe, ʻua taʻoto rā ʻoia. E i roto i teie nei taʻotoraʻa tōna, ʻia faʻaara-anaʻe-hia mai ʻōna, e aha mau te mau ʻohipa e tupu mai. ʻOia hoʻi te parau nō te ao ʻāpī, teie nei raʻi ʻāpī, pauroa te reira mau mea, te hōʻē ao ʻaita e hara faʻahou. Terā ia te mau tumu parau, te mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia mai e tātou i muri mai i te pohe. E ʻo tātou ia e tuatāpapa mai mai te ʻōmuaraʻa i teie nei hepetoma, e inanahi atoʻa ra ʻua paraparau atoʻa tātou i roto i teie nei tumu parau. E tāmau ā tātou i roto i te faʻanahoraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa, nō teie nei poʻipoʻi, te parau ia nō teie nei ʻorometua haʻapiʻi rahi e vai nei. ʻOia hoʻi, ʻo Ietu Metia, ʻua riro ia ei mea faufaʻa nō tātou, ʻo tā tātou ia tumu parau nō teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, nō teie haʻapotoraʻa tā tātou nō teie mahana. Alors, pasteur Tamanui, deux questions, hein. Donc, alors, une petite intro pour nous d'abord. Alors, aujourd'hui, nous allons voir, comme pasteur Hiro vient de le dire, hein, le grand enseignant. Alors, comme nous l'avons vu de tout ce trimestre, l'un des aspects centraux du ministère du Christ ici-bas fut l'enseignement. Dès le début de son ministère, aussi bien à travers ses paroles que ses actes, Jésus enseignait constamment à ses disciples des vérités sur lui-même, sur le Père, sur le salut et sur l'espérance qui nous attend. Avez-vous quelques textes à produire par rapport donc à ces thèmes, à ce que Jésus, en tous les cas, a enseigné lorsqu'il était sur terre ? Au moins un ou deux thèmes à voir selon ce que vous allez nous produire. Merci beaucoup, pasteur Tamanui. Merci, Georges. Merci. En effet, aujourd'hui, eh bien, nous sommes sous ce titre, le grand enseignant. Et bien sûr, c'est un rappel de plusieurs leçons que nous avons vues dans le trimestre, hein, concernant, eh bien, ce grand enseignant qui, nous le savons, est Jésus, qui, Jésus, nous donne une éducation, et non seulement un enseignement, mais aussi une éducation, c'est-à-dire une autre façon de vivre, un autre état d'être, un autre mode de vie qui est bien sûr différente à ce que le monde nous offre aujourd'hui. Eh bien, quelques exemples que tu demandes, eh bien, j'aimerais reprendre certaines leçons, certains enseignements que Jésus a donnés à ses disciples. Et je vais prendre, ben, quelques paraboles, parce qu'en effet, Jésus a toujours enseigné en parabole, a toujours voulu, et nous savons, et pour une petite définition de la parabole, des paraboles, eh bien, ce sont des petites histoires quotidiennes, c'est-à-dire c'est des expériences de la vie quotidienne que Jésus en retire pour en faire une morale et de donner, bien sûr, une petite histoire un peu illustrée, un peu une anecdote pour pouvoir, bien sûr, transmettre un message de vérité. Ce qui est quand même étonnant et même surprenant, c'est de voir que cet enseignement qui est Jésus, eh bien, il fait de ces choses spirituelles vraiment compliquées et qui dépassent même la pensée humaine. Eh bien, au travers de ces paraboles, il fait en sorte à ce que l'enseignement puisse être adaptable et même au niveau de son public. Et donc, tous ceux et celles qui écoutaient lorsqu'il parlait en parabole, eh bien, ils pouvaient facilement les comprendre. Je prends l'exemple de Luc, au chapitre 15, où Jésus raconte plusieurs paraboles, où on voit la parabole de la brebis perdue, la parabole de la pièce perdue, la parabole du fils perdu. Et bien sûr, toutes ces paraboles ont un rapport, ont un point en commun, c'est-à-dire l'amour de Dieu pour, bien, l'humanité. Donc, au travers, bien sûr, de la brebis perdue, on en retrouve, ben, on peut se retrouver. Même pour la pièce perdue, on pourrait se retrouver, et même aussi le fils perdu. Et donc, tous ces enseignements ont un but bien précis, bien sûr, c'est de donner une éducation, de donner un aperçu et même un grand enseignement sur ce que Dieu est, c'est-à-dire un Dieu d'amour, un Dieu qui vient au niveau de l'homme et un Dieu qui cherche inlassablement, eh bien, sa créature qui est l'homme, qui s'est dérouté de sa voie, qui a voulu faire son propre chemin. Mais on retrouve dans ces paraboles de Luc chapitre 15, eh bien, voilà, une grande leçon sur l'amour de Dieu et la valeur que l'homme a aux yeux de Dieu. Donc, voici un peu un exemple que je pourrais donner, Georges, hein. Merci, merci beaucoup, pasteur Tamanui, pour les réponses que tu nous donnes, hein, au travers donc de cette question. ʻOrometua Hiro, nehenehe ānei tā ʻoe e haʻamanaʻo mai ia tātou i te tahi mau ʻīrava ānei, ʻo te tahi mau ʻāʻamu ānei, mau parabole ānei, tā te Fatu i hōroʻa mai nā tātou, e nehenehe atoʻa ia ʻoe ʻia haʻamāramarama mai ia tātou te reira mau ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai nā tātou i teie poʻipoʻi. I te parau mau, i roto i te mau pene parau atoʻa tē faʻahiti nei i te parau nō te ʻāʻamu nō Ietu, tōna haereraʻa i terā ʻoire ānei, terā vāhi ānei, te mau vāhi atoʻa i haerehia e Ietu, ʻaita Ietu i faʻaea i te haʻapiʻi, i te poro i teie nei mau haʻapiʻiraʻa faʻahiahia. Mai tā tātou ʻorometua Tamanu e faʻahiti ra, ʻua faʻahiti Ietu i te mau parabole. ʻOia hoʻi, e aha te auraʻa o te parabole, te hōʻē ia faʻanahoraʻa te tahi mau ʻāʻamu o te oraraʻa o te mau taʻata i te mau mahana tātaʻitahi. E ʻua rave Ietu i teie nei mau parabole, ʻua ʻiriti mai te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i teie nei mau parabole, e ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaʻohipa i teie nei mau haʻapiʻiraʻa o tā Ietu e haʻapiʻi nei. Teie nei te uiraʻa rā o tātou e nehenehe e ui, nō te mea te roaraʻa nō teie nei tuata, e te parau ia nō te haʻapiʻiraʻa. Te faufaʻaraʻa nō te haʻapiʻiraʻa, nō te aha te rahiraʻa o te taime o tā Ietu e rave nei, e haere Ietu e haʻapiʻi. E aha te faufaʻaraʻa nō te hōʻē haʻapiʻiraʻa? ʻUa hinaʻaro ia Ietu ʻia hōroʻa te tahi faʻanahoraʻa, te tahi haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama, ʻia ʻite e aha te ʻohipa o tāna e au ʻia rave i roto i tōna oraraʻa. Nō te mea te mau vāhi atoʻa i haere Ietu i roto i te hōʻē ʻoire. Parau mau, ʻua faʻaora Ietu i te mau maʻi, ʻua haʻamāmā Ietu i tō rātou mau māuiui, e rave rahi mau temeio ʻo tei ravehia e Ietu, e te mau taime atoʻa pauroa te mau ʻohipa o tā Ietu e rave nei, te haʻapiʻiraʻa nei, te aʻoraʻa nei, ʻo te faʻaoraraʻa nei i teie mau maʻi, e haʻapiʻiraʻa anaʻe tō muri i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o tā Ietu e rave nei. Nā te reira e faʻaʻite mai ra te faufaʻaraʻa ia. Nō te mea te rahiraʻa o te taime tē hōroʻa nei Ietu i tōna taime nō te haʻapiʻiraʻa i te taʻata. ʻO tāna atoʻa e faʻaue mai nei i te mau tāvini i teie nei mahana, ʻia hōroʻa atoʻa tātou i te taime nō te haʻapiʻiraʻa. Nō te aha mea faufaʻa ʻia haʻapiʻihia te mau taʻata? E aha te haʻapiʻiraʻa? E ʻere mau huru haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa o tā te Atua i vaiiho mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Terā tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia feruri, e ʻia haʻapiʻi atoʻa i te mau taʻata, e aha te faufaʻaraʻa o te haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama, ʻia hiroʻa, e ʻia ʻite e aha te ʻohipa o tāna e rave. Nō te mea hou tātou i ʻōpua ai i te tahi ʻōpuaraʻa, e au tātou ʻia feruri, e au tātou ʻia faito, tano ānei, e ʻere ānei te mea hape, mea tiʻa ānei ʻia rave i te reira ʻohipa, e te reira faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia feruri. E mai te peu ʻua haʻapiʻihia tātou i te haʻapiʻiraʻa maitaʻi, e taʻa ia tātou, terā, mea maitaʻi, e rave ia tātou i te mea maitaʻi. E te ʻohipa ia o tā Ietu i rave i te mau taime atoʻa, ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite te taʻata i te ʻohipa o tā rātou e rave ra, ʻua tano te reira. Nō te mea ʻaita anaʻe e tano i reira ʻo Ietu e haʻapiʻi ai. Te mea o tā ʻoutou e rave ra, mea hape, nō te mea mai terā, mai terā, mai terā. Te mea tano rā, e rave tātou terā, nō te mea, ʻia rave tātou i te reira, terā ia te utuʻa ʻoia hoʻi mea maitaʻi ia tō muri mai. Mau faʻanahoraʻa atoʻa, e rave tātou i te hōʻē hiʻoraʻa nō te metua tāne, ʻo te metua e tāna huaʻai tamariʻi. Te mau taime atoʻa, ʻia paʻari anaʻe mai tā tātou huaʻai tamariʻi, e haʻapiʻi tātou ia rātou i te mau mahana atoʻa. Nō te aha? Nō te mea ʻua hinaʻaro tātou ʻia riro mai teie nei mau tamariʻi tā tātou ei mau taʻata paʻari. Haʻapaʻo maitaʻi, ʻia paʻari mai rātou, ʻia riro mai rātou ei taʻata paʻari. E ʻere ānei? Hōʻē atoʻa i tō tātou Atua. Hinaʻaro Ietu i haʻapiʻi ia tātou, ʻia nehenehe te taʻata ʻia hiroʻa tōna ʻōpuaraʻa i te taʻata, terā te faʻanahoraʻa o tāna hinaʻaro nō te taʻata. Nō te mea rā, ʻua ō mai te hara, e tē rave nei te taʻata te ʻohipa ʻaita te Atua i ʻōpua. E ʻua hinaʻaro Ietu ʻia faʻahoʻihia mai, ʻia nehenehe e faʻahaʻamanaʻo mai. Terā, ʻo taeaʻe, tō tuahine, terā te hinaʻaro o tō tātou Atua. E aha te hinaʻaro? Te mau mea i pāpaʻihia mai, te mau mea i tāna i vaiiho mai i roto i tō tātou nei oraraʻa. E au ia tātou ʻia peʻe. Nā te reira ia e faʻaʻite mai te faufaʻaraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i roto i te roaraʻa nō teie nei tuata tātou. Te parau nō te haʻapiʻiraʻa, e te paraparau tātou i teie nei poʻipoʻi, te parau nō teie nei ʻorometua haʻapiʻi rahi. Te mau mea atoʻa tā Ietu e parau e faʻahiti, nō te faʻatītīʻaifaro, nō te faʻahoʻiraʻa mai ia tātou i niʻa i te parau ʻāfaro, i niʻa i te parau mau. E te mau mea atoʻa o tātou ia e tuatāpapa nei, mau mahana tātaʻitahi, ʻoia hoʻi, ʻite ra ia tātou i te mea tano, e te mea tiʻa ʻore i mua i te aro o tō tātou Atua. Terā paʻi te tahi mau pāhonoraʻa nō te reira uiraʻa mātāmua, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, nō tā ʻoe mau pāhonoraʻa. Alors, lorsque nous parlons du grand enseignant, donc c'est qu'il a des références, hein, lorsque nous avons des enseignants aujourd'hui, la la barre qui a été posée par l'éducation nationale, que ce soit dans le primaire, enfin, le premier degré, le second ou au lycée, eh bien, c'est avoir un master. Donc, voilà, ça, c'est la référence. Ce grand enseignant-là, qu'est-ce qu'il a de plus que tous les enseignants de la terre, pasteur Tamanui, hein, quelles sont ses références ? Peut-être que ça sera une petite redite, mais voilà, hein, c'est pour montrer vraiment la différence, hein. Notre titre aujourd'hui, c'est le grand enseignant. Il n'y en a pas d'autre, c'est l'enseignant par référence, hein. Merci beaucoup, pasteur Tamanui. Merci, Georges. En effet, on pourrait se poser cette question, mais attends, Jésus, il a été vu comme un rabbin, alors que la Bible ne cite aucunement que Jésus a fait une école rabbinique. Parce que, à son époque, il faut savoir que lorsqu'on devint rabbin, eh ben, c'est parce que nous avons suivi un processus, nous avons été dans une institution, une école rabbinique, et qui, bien sûr, il y a un processus à suivre. C'est-à-dire, en plus, même, il faut le dire que dans les écoles rabbiniques, pour une personne, pour être un rabbin, eh bien, c'est déjà à l'âge de 5 ans. À l'âge de 5 ans, l'enfant est envoyé à une école qui ensuite est appelée à lire et à méditer sur la Torah, hein, qui était bien sûr à l'époque, ben, la Bible, la Torah, les cinq premiers livres de Moïse. Et dans son élan, dans son cursus scolaire, eh bien, l'enfant de 5 à 7 ans était appelé à lire, à comprendre, bien sûr, à son niveau, mais lorsqu'il arrive de 7 à 9 ans, eh bien, dans son cursus scolaire, eh bien, l'école rabbinique lui demande à apprendre par cœur, à apprendre par cœur les cinq livres de Moïse. Imaginez, apprendre par cœur de la Genèse jusqu'à Deutéronome. Waouh ! Donc, nous voyons tout un processus dans lequel, eh bien, pour devenir un rabbin, mais est-ce que Jésus est passé par tout ce système scolaire ? Non, parce que Jésus a reçu une autre éducation. Bien que les écoles rabbiniques, bien sûr, il nous apprend, lorsqu'on regarde dans les institutions rabbiniques, même lorsqu'on fait quelques recherches, certains commentaires ont tendance à voir qu'il y a eu la Mishnah, c'est-à-dire quelques commentaires, quelques traditions qui ont été rajoutées à l'enseignement de la Torah et qui, bien sûr, a tordu un peu le sens de la Torah. Et bien sûr, il faut savoir que depuis que le peuple d'Israël est sorti de l'exil, est sorti de Babylone, eh bien, ils ont voulu prendre ce réflexe, c'est-à-dire de pouvoir s'assurer que cette déposition, cette révélation qu'ils ont reçue de Dieu puisse être préservée et encadrée, bien sûr. Mais malheureusement, voilà, énormément de traditions, énormément de commentaires, de philosophie humaine dans leur culture, bien sûr, en tant que juifs, eh bien, ont été placés dans la Torah. Mais Jésus a été enseigné, a reçu une autre éducation au travers de ses parents, au travers de Marie. Mais aussi, il a eu ses habitudes, eh bien, de se rendre à la synagogue. Et donc, au fur et à mesure, il grandissait, même la Bible dit, il croissait en stature et en sagesse devant Dieu et devant les hommes. C'est-à-dire que Jésus a reçu aussi un enseignement basé sur la parole de Dieu, basé sur des institutions qui ont été dirigées par Dieu au travers du synagogue, au travers de sa mère. Mais arrivé à son ministère terrestre, eh bien, lorsqu'il a reçu son baptême par Jean-Baptiste, eh bien, il a expérimenté cette inauguration de son ministère lorsqu'il est entré dans la synagogue et lorsqu'il a lu le passage du prophète Ésaïe où il disait : « Voici l'oint, c'est celui qui enverra une bonne nouvelle aux captifs et qui délivrera les malades. » Et donc, tout cela va venir, on va dire, va venir confirmer son ministère terrestre. Mais quel qu'il en soit, lorsqu'il a commencé à enseigner au public, enseigner à la foule, ben, la foule était stupéfaite dans la manière dont Jésus, en fait, donnait ses enseignements. Et même la foule le considérait comme étant une personne qui avait de l'autorité, qui donnait, on va dire, un sens plus supérieur et même plus différent que ce qu'ils ont entendu au travers des pharisiens et des sadducéens de l'époque de Jésus. Et donc, ce qui a permis, en fait, eh bien, à amener à voir que Jésus était devenu un grand enseignant. Mais voilà, la Bible nous le dit. Même nous, nous qui ne sommes pas à l'époque de Jésus, eh bien, nous avons la parole de Dieu qui vient confirmer que Jésus n'était pas simplement un enseignant de la rue, mais c'était le Fils de Dieu, c'était le Messie, c'était celui qui a été, eh bien, prédit par l'Ancien Testament et qui s'est accompli dans le Nouveau Testament. Et toutes ces choses que l'Ancien Testament a mis en lumière concernant ce Messie, eh bien, nous le retrouvons dans la personne de Jésus. Et donc, concernant maintenant ce grand enseignant qui est le Christ, eh bien, Jésus a pu se démarquer de sa façon d'enseigner, peut-être au travers de son comportement, parce que lorsqu'on remarque dans les évangiles, Matthieu, Marc, Luc, Jean, on voit que Jésus n'a pas beaucoup parlé, mais a plus agi. Et lorsqu'il parlait, il parlait avec autorité, c'est-à-dire que lorsqu'il enseignait quelque chose, il y avait toujours une mise en pratique, une action par derrière qui était établie. Et c'est ce qui a amené en fait à la foule et bien sûr à ceux qui vivaient à son époque, ben, comme quelque chose qui frappait à leurs yeux. Peut-être on pourrait voir cela, ce qui mettait en fait une différence entre Jésus en tant qu'enseignant et les rabbins de son époque, qui étaient eux également un enseignant, c'est que peut-être ils avaient un savoir, une théorie, mais est-ce que la mise en pratique a été également, faisait partie de l'enseignement ? Je pense que c'est ce qui a mis en fait une différence entre ce grand enseignant et même, n'oublions pas, c'est l'enseignant par excellence parce que c'est le Fils de Dieu. Merci. Merci, merci beaucoup, pasteur Tamanui, hein, pour cette belle démonstration, voilà, de valider ce grand enseignant, hein. Merci beaucoup. ʻOrometua Hiro, nehenehe ānei tā ʻoe faʻaʻite mai ʻo vai teie taʻata, ʻorometua haʻapiʻi, tā tātou tē paraparau nei i teie poʻipoʻi. Māuruuru. Tō nei oraraʻa, mea rahi te mau taʻata haʻapiʻi. Te metua, ʻua riro atoʻa ei taʻata haʻapiʻi. Haere tātou i te mau vāhi atoʻa, tē vai ra te mau taʻata ʻo tei faʻaineinehia, ʻia nehenehe rātou i haʻapiʻi i te faʻanahoraʻa. Haʻapiʻi ānei te parau nō te ʻupaʻupa, haʻapiʻi ānei te hīmene, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te mau haʻapiʻiraʻa teitei atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao. ʻUa māʻitihia te mau taʻata pāpū maitaʻi, ʻo tei faʻaineinehia, ʻo tei haere atoʻa i te haʻapiʻiraʻa, i muri mai, e riro mai atoʻa mai rātou ei mau feiā haʻapiʻi, mau ʻorometua haʻapiʻi. Teie nei i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra ē te ʻorometua haʻapiʻi rahi. Nō te aha, ʻua ʻite ia tātou te parau nō teie nei ʻorometua, ʻo Ietu iho ia teie nei ʻorometua haʻapiʻi rahi. Nō te aha paʻi e faʻahitihia ai te parau nō Ietu, mea taʻa ʻē ʻōna i te mau ʻorometua atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao. Mea ʻōhie roa ʻia pāhono i te reira, nō te mea ʻo Ietu, e haʻapiʻi ʻōna te mea faufaʻa roa, nā roto i te reo farāni, l'essentiel. Te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. E aha te mea faufaʻa roa nō tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa? Terā ia ora. Terā ora, e nā vai te reira ora e nehenehe e hōroʻa? ʻAita e taʻata roa i teie nei e nehenehe e hōroʻa i te ora, maoti rā ʻo Ietu iho. ʻUa paraparau tātou ā piti mahana i teie nei, te parau nō Ietu, te ʻēʻa, te parau mau e te ora. Nō reira e faʻahitihia ai te parau nō teie nei ʻorometua haʻapiʻi rahi ra, nō te mea, nāna e hōroʻa mai te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa. E aha te haʻapiʻiraʻa tā teie nei ʻorometua e haʻapiʻi mai ra ia tātou? Tē haʻapiʻi mai ra ʻōna ia tātou tōna iho parau. E aha, ʻo vai ʻo Ietu? E aha tāna ʻohipa i haere mai nō tātou? ʻUa faʻahiti ānei ʻo Ietu i te reira? ʻOia mau. ʻUa faʻahiti Ietu i te parau nō tāna ʻohipa i tae mai ʻōna i roto i teie nei ao. E aha tāna ʻohipa? Ioane pene 3 ʻīrava 16, nā ʻō ra, ʻua haere mai Ietu nō te aha? Nō te pohe nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ora. Terā te haʻapiʻiraʻa mātāmua, e ʻua hinaʻaro atoʻa Ietu i haere mai haʻapiʻi, ʻo vai te Atua, te Atua o tei poiete, te Atua o tei haʻapaʻo, o tei hōroʻa mai terā ora nō tātou i roto i te mau mahana tātaʻitahi. ʻUa haere atoʻa mai teie nei ʻorometua haʻapiʻi, haʻapiʻi ia tātou te parau nō te ora mure ʻore, nāhea tātou ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻAhani ʻaita te ʻorometua haʻapiʻi, ʻaita ia tātou e ʻite nāhea rā tātou ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore. E haʻapiʻi atoʻa teie nei ʻorometua haʻapiʻi te parau nō Tātane. E aha te ʻohipa o Tātane e rave nei i teie nei mahana? Nō te mea rave rahi mau taʻata tē tāpō ra rātou i tō rātou mau mata, tē tāpō ra tō rātou mau tariʻa, ʻaita rātou hinaʻaro faʻaroʻo. E ʻua hinaʻaro ra teie nei ʻorometua haʻapiʻi, haʻapāpū maitaʻi ia tātou, tē ora ra tātou, tē ora atoʻa ra te ʻenemi ʻo Tātane, e tē ʻohipa ra ʻōna i roto i te oraraʻa o te taʻata, tae roa mai i teie nei mahana. ʻAuaʻe teie nei ʻorometua haʻapiʻi, i haʻapiʻi nei ia tātou, parau nō Tātane. E tē haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou, ʻia tae i te hōʻē mahana, e faʻaotihia te parau nō Tātane e tōna mau ʻenemi. E au ia tātou ʻia māramarama, ʻauaʻe teie nei ʻorometua haʻapiʻi, i haʻapiʻi mai ia tātou, i māramarama ai tātou, e aha te ʻohipa tā teie nei Tātane e rave nei i roto i teie nei ao. E ʻua haere atoʻa mai teie nei ʻorometua haʻapiʻi, haʻapiʻi ia tātou te parau nō te tiʻaturiraʻa, l'espérance. Terā tōna auraʻa noa atu ā, e pohe tātou i te hōʻē mahana, tē vai ra rā te faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi o tā te Atua e faʻanaho nei nō tō tātou oraraʻa nō muri mai. Nō reira, te tumu e faʻahitihia te parau nō teie nei ʻorometua haʻapiʻi rahi nō te mea, ʻōna anaʻe teie nei haʻapiʻi te mea faufaʻa roa ʻoia hoʻi, e parau ia nō tō tātou oraraʻa mure ʻore, nā hea tātou, mea tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou oraraʻa maoti rā, te haʻapiʻiraʻa i vaiihohia mai, ʻite e tātou, nā hea rā tātou, e aha te ʻohipa o tātou e au ʻia rave, e aha te mau ʻohipa tātou e au ʻia tuʻitihia, e aha rā tātou e rave nō te mea, e pohe ia tātou i muri mai, mai te peu haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o tō tātou ʻenemi, ʻaita rā tātou e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā paʻi te pāhonoraʻa nō teie nei uiraʻa tā ʻoe, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei nā tātou. Alors, te hōʻē uiraʻa tāʻu hinaʻaro ra e ui ia tātou, pardon, une autre question, pasteur Tamanui. Alors, notre prophétesse Ellen White, dans Le Grand Espoir, page 500, nous parle de cette connaissance progressive. Et j'apprécie le fait que même l'éternité ne suffira pas pour nous, en tous les cas, pour tout apprendre et apprendre sur tout, hein. La connaissance est-elle vraiment inépuisable ? Merci, Georges. Eh bien, pour répondre à ta question, moi, je pourrais me poser une autre question, mais quel genre de connaissance s'agit-il là ? Est-ce une connaissance qui se rapporte à un domaine bien précis, peut-être sur des étoiles, la galaxie, comme nous l'avons, hein, abordé hier ? Mais là, je pense que dans cette citation d'Ellen White, je pense qu'elle appuyait sur cette connaissance qui est, bien sûr, le caractère et la nature de Dieu, ce divin qui ne peut pas être emboîté dans un verre, qui ne peut pas être encadré dans un domaine d'étude, parce que nous parlons du divin, là. Nous parlons d'un être qui n'a pas été créé, d'un être qui crée les choses avec la parole, d'un être qui est, voilà, même à la pensée humaine, je pense, et même elle a tout à fait raison de dire qu'il nous faudrait une éternité pour pouvoir connaître ce Dieu si grand, ce Dieu qui est toujours un mystère pour l'homme. Et donc, j'appuie tout à fait ce qu'elle dit sur sa citation parce que, en effet, plusieurs questions nous pourrons en aborder concernant la personne de Dieu. Mais voilà un peu quelques idées que je pourrais donner concernant cette question, Georges, hein. Ok, merci. Merci beaucoup et merci beaucoup, pasteur Tamanui. Effectivement, je l'ai pas, j'ai juste lu ce que j'ai surligné. Effectivement, le domaine d'étude de ce qu'elle dit, en tous les cas, la connaissance sera progressive et inépuisable, c'est bien concernant le caractère et l'amour de Dieu, hein. Donc, ʻorometua Hiro, tē nā ʻō ra paʻi ʻo White vahine, e ʻite paʻi rā i te ora mure ʻore, nō te haʻapiʻi te aroha, te huru mau o tō tātou Atua. E aha te manaʻo? Te reira hoʻi, i roto i tō tātou nei oraraʻa, e rave noa hoʻi oraraʻa ʻōhie nō roto i tō teie nei oraraʻa e orahia nei i teie nei mahana. Te mau feiā e haere i te tōroʻa taote ānei. ʻAita i te e feiā rahiraʻa mau. E hitu. E rave noa te tuatāpaparaʻa. E terā mea, te parau tātou e, mea iti roa ia te reira. Teie nei tō tātou parau e te mau taʻata e rave rahi atu ā te mau faʻanahoraʻa tō rātou ʻite. Haere rā, te roa noa atu te matahiti o tā rātou haere i te tuatāpapa, e rahi atu ā te ʻite e mauhia nei rātou. E tē ʻite pāpū ra tātou ē, noa atu terā rahiraʻa matahiti o tā rātou haere i te mau vāhi tuatāpaparaʻa, tē toe faʻahou ra te tahi mau manaʻo ʻaita e pāpū roa ra. E parau ia tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i faʻanaho nō tātou, e rave rahi mau ʻohipa e au tātou ʻia, nā hea pona, ʻia tāmau. E ʻere te mea ʻōhie nō te mea, ʻua rau, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i faʻanaho, ʻo te Atua anaʻe e ʻite e fea roaraʻa. E tē tiʻaturi nei au ē, e ʻaita e mahana e faʻaoti, e oti te parau nō te haʻapiʻiraʻa mai ia tātou i te mau mea i poietehia e ana, te mau mea i ravehia mai e ana, tē tiʻaturi nei au e rave tātou i te oraraʻa mure ʻore nō te faʻaroʻoraʻa, nō te fāriʻi mai e ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama te mau ʻohipa o tā te Atua e vaiiho mai, nō te mea, te mau faʻanahoraʻa faʻahiahia anaʻe te reira. ʻAita i te mau taʻata mai iāʻu ʻia haʻamata anaʻe vau e haʻapiʻi i te faʻanahoraʻa, ʻia ʻanaʻanatae anaʻe vau i te faʻanahoraʻa, ʻaita e hiʻo i te taime, e tuatāpapa, e tuatāpapa, nō te mea, mea faʻahiahia roa nāʻu, e ʻua au roa i te reira ʻohipa o tāʻu hinaʻaro ʻia faʻatiʻahia mai, ʻia haʻapiʻihia mai. I roto atoʻa i tō tātou nei oraraʻa 10, roto i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua e hinaʻaro i te haʻapiʻi i tāna ra mau tamariʻi, tē tiʻaturi nei au e rave, e ʻua rau te mau faʻanahoraʻa, e ʻite na vau i te tahi noa tau matahiti e au tātou i rave i tō tātou oraraʻa taʻatoʻa, ʻia nehenehe ʻia haʻapiʻihia mai te reira mau faʻanahoraʻa nō tō tātou hoʻi mai, ʻia hiʻo mai tātou, ʻia ʻite mai tātou te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i poiete mai nō tātou pāʻatoʻa. Māuruuru, māuruuru, ʻorometua Hiro, nō tā ʻoe pāhonoraʻa, teie taime. Alors, pasteur Tamanui, lorsque j'ai découvert ce texte, je le dis, je l'ai découvert, j'ai sûrement lu ce texte-là, parcouru, survolé, mais lorsque je l'ai redécouvert pour cette leçon-ci, j'ai été ému. Dans Zacharie chapitre 13, verset 6, la version Segond : Et si on lui demande : D'où viennent ces blessures que tu as aux mains ? Il répondra : C'est dans la maison de ceux qui m'aimaient que je les ai reçues. Quel texte poignant pour nous aujourd'hui. Que peux-tu nous dire concernant ce texte-là ? Merci, Georges. En effet, au travers de cette déclaration de Zacharie, qui est entré bien sûr en vision et qui a reçu un aperçu, même un avant-goût de ce que le Messie fera dans l'avenir. Et donc, ce texte où l'on parle de ces blessures que tu as aux mains, bien sûr, elles nous rappellent l'expérience horrible et atroce que le Seigneur Jésus a traversée, non pas pour lui, mais pour chacun d'entre nous, pour notre salut. Et c'est vraiment quelque chose qui nous touche, nous, en tant qu'humains, parce que cela nous est amené à voir ô combien Dieu est un Dieu non seulement transcendant, comme on le disait, mystérieux, quelqu'un qui est au-dessus de toute chose, mais c'est un Dieu immanent, un Dieu qui a été prêt à se rapprocher de l'homme qui s'est égaré, qui a pris le choix de tourner le dos à son Créateur, mais qui, par cette désobéissance, eh bien, ce Dieu a été incarné en la personne de Jésus, et qui Jésus, bien sûr, est venu renouer ce lien, cette séparation qui a été causée par le péché, par notre désobéissance. Et au travers, eh bien, de cette expérience qui est le calvaire, eh bien, c'est tout à fait une démonstration non seulement de l'amour du Christ, cet amour inconditionnel, parce que même, si vous me permettez de lire un texte dans Romains chapitre 5, Romains chapitre 5, où Paul va définir cet amour ineffable de Dieu. Romains chapitre 5, au verset 8, il va dire ceci : Mais voici comment Dieu prouve son amour envers nous. Alors que nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Et lorsqu'il dit alors que nous étions encore des pécheurs, c'est-à-dire alors que nous étions ennemis, parce que pécheur, un être pécheur, c'est un ennemi de Dieu. C'est quelqu'un qui est en opposition à Dieu. Mais malgré cette condition que nous avons en tant qu'être humain, Dieu n'a pas hésité, n'a pas même douter en aucun cas de venir mourir pour chacun d'entre nous. Et donc, c'est cette démonstration d'amour qui s'est manifestée sur cette croix que nous pouvons, encore une fois, prouver et même ressentir ô combien nous avons de la valeur aux yeux de Dieu. Et j'aimerais appuyer sur cela, sur le fait que nous avons de la valeur aux yeux de Dieu, parce qu'en ce moment, eh bien, beaucoup d'entre nous traversent des situations difficiles. J'ai entendu au journal que beaucoup tombent dans la dépression, tombent dans le stress et qui, bien sûr, les amènent à en finir avec la vie, à en finir avec leur vie, c'est-à-dire dans le suicide. Mais au travers de ces paroles, au travers de cette parole vivante qui est la parole de Dieu, eh bien, j'aimerais encourager chacun d'entre nous que nous avons tous de la valeur aux yeux de Dieu et que chaque moment dans lequel nous traversons, eh bien, n'en doutons pas, chers amis, que Dieu a toujours un regard bienveillant sur chacun d'entre nous. Si des portes ont été fermées, eh bien, je vous encourage à voir que d'autres portes se réouvriront par la grâce de Dieu. Et donc, au travers de cette croix qui s'est levée il y a 2000 ans de cela, eh bien, nous pouvons avoir, eh bien, cette assurance, et même cela nous réconforte de voir un Dieu si bon pour chacun d'entre nous. Mais non seulement la croix nous permet de voir cette manifestation de l'amour de Dieu pour chacun d'entre nous, mais elle permet également de voir la justice de Dieu. C'est-à-dire, lorsque nous revenons à la Genèse, eh bien, Dieu a donné un ordre bien précis. Tu ne mangeras pas de cet arbre, et si tu en mangeras, tu mourras. Voici les conséquences de ta désobéissance. Tu mourras. Mais au travers de sa grâce, par sa bonté, eh bien, Dieu a pris cette condamnation qui a été imposée sur toi et moi pour, eh bien, pour en finir avec cette condamnation. Bien, sur cette croix, nous voyons la justice de Dieu qui se manifeste sur son Fils. À un point même, le prophète Ésaïe va dire, eh bien, qu'il n'a pas épargné son Fils. C'est quelque chose qui mérite vraiment encore énormément de réflexion et trop souvent, nous passons à côté de toute cette richesse. C'est vraiment un terme, lorsqu'on parle de la croix, c'est quelque chose qui nous dépasse parce que, eh bien, Dieu se démontre, se dévoile et se révèle à chacun d'entre nous et nous dit, bien sûr, que nous avons été tant aimés. Même Jean chapitre 3, verset 16, un texte qui est bien connu dans le christianisme, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Voici un peu, Georges, quelques pensées concernant cette question que tu nous donnes. Merci. Merci, merci beaucoup, pasteur Tamanui, hein, pour les réponses que tu nous amènes et même tu es allé aussi sur le thème de l'éternité, hein, donc c'est le sujet de la croix, hein, donc le Christ en croix. Merci, merci infiniment pour tes réponses. ʻOrometua Hiro, hein, i roto paʻi te Tāria, pene 13 ʻīrava 6, te hōʻē ʻīrava terā tei haʻaputapū tōʻu ʻāʻau. E aha tā te ʻīrava parau mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi? Nā roto paʻi i teie nei ʻīrava o tāʻu e faʻahiti ra, i te Tāria, nā ʻō ra, nā te hōʻē e ui ana iāna, ʻeiaha hoʻi teie nei ʻīrava rava i roto i tō rima na. E aha teie nei ʻīrava, ʻoia hoʻi teie nei paira, teie nei pēpē i niʻa i te rima o Ietu, tē nā ʻō ra, e nāna e parau mai ai, te ʻīrava rava i pāpaʻihia i au i te fare o tōʻu mau hoa ra. Teie nei paira, teie nei pēpē i niʻa i tōna rima, nō hea mai teie nei paira, nō roto mai i teie nei mau taʻata o te parau ē, ʻua here rātou i te Faʻaora ia Ietu Metia. E ʻīrava pūai mau teie, e ʻīrava hohonu mau ā teie nō tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te mea, te ʻīrava o te faʻahiti mai ra ia terā here rahi o tō tātou Faʻaora nō te taʻata nei. Noa atu ā, ʻaita te mau taʻata atoʻa i fāriʻi ia Ietu, noa atu ā, ʻaita rātou e tiʻaturi nei, e tae roa mai i teie tau tō tātou. E rave rahi o tei ʻore e hinaʻaro e tiʻaturi ē, tē vai nei Ietu, tē vai ra te Atua, e te mau mea atoʻa, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, ʻua hinaʻaro Ietu ʻia haʻapāpū, ʻia faʻaʻite mai. Te mau taʻata, te mau taeaʻe, te mau tuahine, teie tāʻu ʻōpuaraʻa nō ʻoutou, e aha te ʻohipa o tā te taʻata e rave nei. ʻAore reʻa ʻo te hinaʻaro i te fāriʻi, te tiʻaturi, te parau o te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, nā roto i teie nei pene, i roto i teie nei puta a te Tāria, ʻua hinaʻaro Ietu e faʻaʻite, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai tōna here. E i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō mua nei, Parau nō teie nei mau pae ra, i niʻa i tōna mau ʻāvae, i niʻa i tōna mau rima, e vai noa ʻōna, ʻaita tōna e ʻore ra. Terā tōna auraʻa, te mau taime atoʻa i hoʻi mai nei mai tō tātou Faʻaora Ietu Metia, e ʻite tō tātou mau mata i terā mau pae ra i niʻa i tōna rima, i niʻa i tōna mau ʻāvae. ʻIa ʻite nei tātou i terā mau pae ra, e aha te mea tā tātou e haʻamanaʻo? E haʻamanaʻo tātou i te ʻohipa o tā Ietu i rave. ʻO tāna i rave ʻia nehenehe tātou ʻia ora i teie nei mahana e a muri noa atu. E ui tātou, ʻua hiroʻa ānei tātou te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou, nā roto i te ʻohipa o tāna i rave i te māʻitiraʻa. ʻIa pātitihia tōna nau rima, tōna nau ʻāvae, i niʻa i teie nei tātauro, ʻia māuiui Ietu i te māuiui, ʻaita e nehenehe e faʻaau. ʻUa hinaʻaro Ietu ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamanaʻo i te mau taime atoʻa. ʻIa feruri tātou, ʻia haʻapiʻi tātou. Teie nei faʻanahoraʻa, ʻaita ʻo Ietu e rave māmā noa teie nei ʻohipa. ʻUa hōroʻa Ietu i tōna oraraʻa, tōna taʻatoʻaraʻa. ʻIa nehenehe ʻo ʻoe, e ʻo vau, tātou pāʻatoʻa ʻia ora, e ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore, e ʻia tae i te hōʻē mahana. Mea peʻapeʻa roa te mea rave rahi, ʻo tei ʻore e hinaʻaro e tiʻaturi i te ʻohipa tā Ietu i rave. ʻO tei ʻore e tiʻaturi ra e parau mau teie, e faʻanahoraʻa maitaʻi, e faʻanahoraʻa mau teie, ʻo tei tupu na, e tupu faʻahou i mua ia tātou, i mua nei. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia hiroʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa. Teie nei ʻohipa i ravehia e Ietu. Noa atu ā te ʻino, te huru o te ʻino o te taʻata i niʻa iāna. ʻUa haʻapohehia ʻoia. ʻUa tuahia tōna hōhoʻa mata. ʻAita rā Ietu i faʻaea noa i reira. ʻUa haere ʻōna te mea, ʻua ʻite Ietu tē vai ra te mau taʻata. Mai iā ʻoe, mai iā tātou ʻo tei here iāna, ʻo tei fāriʻi iāna ei tamariʻi nōna, nāhea tātou ʻia haʻamāuruuru i te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou? ʻAita e ʻohipa e nehenehe tātou e rave nō te haʻamāuruuru, maoti rā i te fāriʻiraʻa iāna ei Faʻaora nō tātou, terā rā atu ā. E te piʻiraʻa ia o tā te Fatu hinaʻaro e vaiiho mai nei nō tātou i teie nei mahana. E aha tā tātou pāhonoraʻa i mua i teie nei tātauro, i mua ia Ietu, i mua i teie nei mau pae ra, ʻo tei vaiihohia mai, ʻo tei vai noa mai, tae roa mai i teie nei taime, i niʻa i tōna nau rima, i niʻa i tōna nau ʻāvae? E aha tō manaʻo, e aha tāʻu faʻaotiraʻa i mua i te ʻohipa o tā Ietu i rave nō tātou? ʻUa riro te reira haʻapiʻiraʻa nō tātou ei faʻaferuriraʻa ia tātou, ei hōroʻaraʻa mai i te mau manaʻo nō te feruri maitaʻi, e aha te ʻohipa e toe nei ia tātou. Tē vai ia rā te mau faʻanahoraʻa o tāʻu hinaʻaro ʻia faʻaroʻo, ʻia nehenehe vau ʻia tiʻaturi mau ā i tō tātou Faʻaora, ʻaore ʻua navaʻi te reira nō te hōroʻaraʻa mai i te faʻaotiraʻa nō, nō tātou ʻia peʻe i tō tātou Faʻaora. Nō reira, ʻia tauturu haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, te vāhi tē reira tātou. E nehenehe tātou ʻia pure i te Atua, ʻia ani i te Atua, te Atua, faʻaʻite mai nei ʻoe ʻohipa o tāʻu e au ʻia rave i teie taime, ʻia nehenehe vau ʻia ineine atoʻa, ʻia tae i terā mahana, e ʻita ʻoe e parau ē, ʻaita, ʻaita ʻoe e faʻaʻite, ʻaita ʻoe e ineine, e ʻita tātou e nehenehe e faʻahiti i teie nei mau parau nō te mea, mau taʻata tātou, tē māramarama nei tātou, tē ʻō nei tātou, tē faʻaroʻo nei tātou i te parau a te Atua, tē faʻaroʻo nei tātou te reo o tō tātou Fatu, ʻo tē parau mai ē, ʻaita e taere roa, nehenehe ʻoe ʻia ineine i teie nei mahana mai te peu e tiʻaturi ʻoe i te Atua i teie nei mahana. ʻIa haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Fatu ia tātou, e māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, tā ʻoe mau haʻamāramaramaraʻa, tā ʻoe mau ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai. Pasteur Tamanui, s'il te plaît, est-ce que tu aurais une dernière pensée qui n'a peut-être pas été développée pour nous ou un encouragement pour nous ce matin ? Merci beaucoup. Merci, Georges. Alors, pour mon mot de la fin, eh bien, j'aimerais inviter tout un chacun de se rappeler de cette histoire de Jésus qui s'est montré à ses disciples après avoir été ressuscité, dans Jean chapitre 21. Jean chapitre 21. Et là, nous avons les disciples qui étaient perturbés, qui étaient dans un doute, qui commençaient à perdre confiance en le Seigneur. Et nous avons, eh bien, ce disciple Thomas qui avait entendu, eh bien, le témoignage de ces deux femmes qui revenaient et qui disaient que nous avons vu le Seigneur. Et puis Thomas va leur dire, eh bien, si je ne vois pas dans ses mains les marques des clous, eh bien, et si je ne mets mon doigt dans la marque des clous, et si je ne mets ma main dans son côté, je ne croirai pas. Et voilà que suite à cela, suite à ces propos, eh bien, on remarque dans le verset 27 du chapitre 20, où Jésus va dire à Thomas : « Avance ici ton doigt et regarde mes mains. Avance aussi ta main et mets-la dans mon côté. Ne sois pas incrédule, mais crois. » Et là, Thomas, qu'est-ce qu'il va lui répondre ? Il va dire : « Mon Seigneur, mon Dieu. » Et là, le verset 29, Jésus va lui répondre : « E hoa ra », si on pourrait traduire à nous, hein, dans le tahitian, « E hoa ra. » C'est bien ça, c'est bien ça. « Parce que tu m'as vu et tu as cru. » Et là, il va dire : « Heureux ceux. » Mais c'est qui ce « ceux » ? Chers amis, c'est vous et moi qui n'ont pas eu la chance ou l'opportunité de vivre à l'époque de Jésus. Mais il va dire ceci pour chacun d'entre nous : « Heureux ceux qui n'ont pas vu, mais qui ont cru. » Donc, le Seigneur puisse nous bénir pour, ben, cette nouvelle journée qu'il nous offre et au travers de cette leçon, eh ben, que cela puisse nous fortifier dans notre cheminement en tant que chrétien et dans notre confiance en le Seigneur. Merci, Georges. Merci, merci beaucoup. Il nous reste encore un petit peu de temps. Peut-être que pasteur Hiro aussi a, nous reste à peu près 8 minutes, hein, a quelque chose à dire, un mot de la fin, une dernière pensée. Merci beaucoup, pasteur Hiro. Bien sûr, c'était en tahitien qu'il fallait le dire. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro. E te reira, te mea faufaʻa roa ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa, nō te mea, tē faʻaoti nei tātou i te tahi hepetoma, te tahi atoʻa tuatāpapa o tātou i rātere mai roto i te parau hoʻi nō te haʻapiʻiraʻa teretitiano. Tō tātou tiʻaraʻa e mau teretitiano, e mau tamariʻi nā te Atua, e mau pipi nō te Fatu, e aha te mau mea e toe nei ia tātou. Te parau faufaʻa roa ʻia faʻahiti i teie nei mahana, tē vai ra te parau a te Atua. Nehenehe tātou ʻia taiʻo, tē vai ra te pure, e pure tātou, e ani tātou i tō tātou Atua. I roto i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e vai nei, i roto i tō tātou nei oraraʻa, e rave rahi te mau haʻapiʻiraʻa e auhia nei tātou, e haʻapiʻi mai nei te Fatu ia tātou i roto i te mau ʻohipa atoʻa, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, nō te faʻaʻāfaroraʻa i te mau mea ʻa tītīʻai i mua i tōna aroaro. I roto i teie nei tuatāpapa o tātou i rātere mai nei, te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei, ā tātou pauroa faʻaroʻo mai nei i teie nei mahana. Te parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa i mauhia mai tātou i mūtaʻa iho. E tē tiʻaturi ra vau i roto i teie nei hepetoma, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī paha o tātou e faʻaroʻo. Te mātāmua mā tātou i te faʻaroʻoraʻa i teie nei mau haʻapiʻiraʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia tūraʻihia i te ʻimiraʻa, e aha mau ā tā teie nei mau haʻapiʻiraʻa hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou. Nō te mea, te mea faufaʻa roa, ʻeiaha noa tātou e rave noa mau huru manaʻo atoʻa, i reira e parau ē, ʻaita, ʻua tano hoʻi te reira. E au tātou ʻia ʻimi, ʻia haʻapāpū, ʻua tē tano ra hoʻi te mau mea e haʻapiʻihia ra e tātou, ʻia faʻaau na tātou i te parau a te Atua. Nō te mea, mai te peu ē tē ʻite ra tātou, ʻaita e tano ra. E au ia tātou ʻia faʻaʻāfaro, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapiʻi i te mea tā te Atua e vaiiho mai. Mai te peu, ʻua pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, haʻapaʻo tātou i te ture a te Atua, haʻapaʻo tātou i te tāpati a te Atua. E aha ia te mea e toe ra ia tātou? Haʻapaʻo ia tātou. E tano, e tiʻa i mua i te aro o tō tātou Atua. Mai te peu rā, ʻaita tātou e haʻapaʻo ra i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Tē haʻapaʻo ra tātou i te hinaʻaro o vai? ʻAita, e ʻere toru, e ʻere maha, e piti anaʻe faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, e faʻanahoraʻa tā Tātane e haʻapiʻi nei te taʻata. Tei hea roa tātou i teie nei poʻipoʻi? E au tātou ʻia ui noa hoʻi ia tātou iho, tei hea roa vau i te tiʻaraʻa i teie nei mahana? Tē haʻapiʻi ra ānei vau, tē tāmau nei rā vau i te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai nei, ʻaore rā, tē haʻapiʻi noa ra vau i te mea tā te taʻata i haʻapiʻi mai iāʻu? E mea faufaʻa te reira nō tātou ʻia māramarama maitaʻi. Nō te mea mai te peu ē tē haʻapiʻi nei tātou i te mau haʻapiʻiraʻa ʻaita tō roto i te Pīpīria, mea peʻapeʻa ia parau ʻaita ia te reira e faʻanahoraʻa e turuhia mai tō tātou Atua. E haʻapiʻi rā tātou i te mea i pāpaʻihia, e te mea o tā te Atua e tīaʻi ra nō roto ia tātou, ʻia haʻapiʻi tātou i te mea i pāpaʻihia, ʻeita rā tātou e haʻapiʻihia i te manaʻo tā te taʻata e hāmani i roto i tōna oraraʻa. Nō reira, manaʻo pūʻohuraʻa nō teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei mahana e nō teie nei hepetoma, te parau ia nō teie nei haʻapiʻiraʻa, mea faufaʻa roa i te haʻapiʻiraʻa teretitiano, te haʻapiʻiraʻa parau mau, te haʻapiʻiraʻa tiʻa. Te reira tātou e ʻapo mai, te reira atoʻa tātou e haʻapiʻi atu i roto i tō tātou nei oraraʻa. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie nō te mea, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa, mea fifi roa nō tātou, nō te mea, haʻamātauhia tātou roto i te tahi mau tereraʻa. Nō reira, ei tauiraʻa i te reira mau faʻanahoraʻa, e au hoʻi te pūai o tō tātou Atua nō te tauturu ia tātou, ʻia faʻatupu i tōna hinaʻaro, nō te mea te reira te mea faufaʻa roa i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia faʻatupu tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻeiaha rā tō tātou iho mau hinaʻaro. Nō reira, ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te peʻeraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa o tāna i hōroʻa mai, o tāna hinaʻaro ʻia haʻapiʻi tātou i te mau taʻata, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa parau mau, ʻeiaha rā te haʻapiʻiraʻa tā te taʻata e hōroʻa noa nei i roto i tō tātou mau tariʻa. Nō reira, Te reira mau manaʻo hopeʻa, taeaʻe Tioti, tē tauturu haʻamaitaʻi mai i te Fatu ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Hiro, nō tā ʻoe mau ʻīrava, tā ʻoe mau pāhonoraʻa, tā ʻoe hōroʻa mai nā tātou i teie poʻipoʻi nei. Pasteur Tamanui, merci infiniment pour les apports différents que vous avez apportés, vous et Pasteur Hiro. Et nous voulons grandement remercier le Seigneur pour votre présence et votre participation à ce partage de la parole de Dieu. Et c'est bien là où on est jour après jour. Eh bien, avant de terminer, donc, nous vous souhaitons une belle journée. Demain, nous nous reverrons à 10 heures. Et comme d'habitude, c'était 9 heures, là, ça va être à 10 heures. Et nous voulons que, eh bien, cette journée de sabbat soit pour vous un moment où vous allez vous approcher davantage de notre Sauveur, notre Créateur, notre Dieu. Eh bien, chers amis, nous allons nous quitter avec la prière de notre pasteur Hiro. Nous vous disons au revoir et à demain. Māuruuru, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Atua, māuruuru nō teie nei haʻapiʻiraʻa. Māuruuru nō te Vārua Maitaʻi ʻo tā ʻoe i tono mai, ʻia nehenehe mātou ʻia arataʻihia i roto hoʻi ia i tā ʻoe ra parau mau. Māuruuru Atua nō te mau faʻanahoraʻa, nō te mau manaʻo, nō te mau ʻīrava o tā mātou i tuatāpapa iho nei. E ʻua riro ia ei reni arataʻi i roto i tō mātou nei oraraʻa. Tē faʻaoti nei mātou i te tahi hepetoma, e tomo atu ai mātou i roto i te mahana tāpati, ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia faʻatupu mātou i te mea maitaʻi, e ʻia nehenehe teie nei mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai mātou, e tautururaʻa hoʻi ia mātou i te raveraʻa i te mea tiʻa, te mea tano i roto i tō mātou nei oraraʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe te mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo mai i te mau faʻanahoraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe te mau feiā ʻo tei rohi nei, nō niʻa hoʻi i teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tō ʻoe ra parau, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia nehenehe ʻia haʻapūrorohia, e ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia māramarama i tō ʻoe ra mau hinaʻaro nā roto hoʻi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene.